Kindia, la cité des agrumes, won na tofe ki naxɛ ki, won na quartier abattoir nɛ ki, tune naxan faxi won ma mercredi lɔxɔɛ, Kindia 15h leri, a balawi naxan saxi, a fure nde rate kaburi kui, a ye din ta banxe ra, a so han mixi nde xa banxe kui, mantɔli gbegbe danjixi nɛ won naxɛ yi tune naxan faxi, naxa sabura won na gaburiya nɛ ki, wo bara to abattoir 2 kui nara, won xa kolon gaburu fe mu jɛxi sɔnɛ ade i quartier kui den naxan xalifa la ma Kindia abattoir 2, won naxɛ ɲama dinxi travaux ra nana maiki birin kɔntɔ filixi ye na mixi nde banxi kui, e kɛ birin naxa te kɛnɛ ma, won xa won tulumati nga kerenyira sinde. Ye nan dinga mo ma mo ha se na birin na bangi kui mo ha mali be ki ba se birin gumbara gere kanadi ntem sana ta ku ne ke fangi an ga fa ye bara di mo ga ni ona so be bangi kui ma to male na an sara ga hal fi sa ma ti ye bara de ga birin ga fi na kanadi. Alo wato fe ki naxe ki, won naxe naxan luxi won xa kunkui doxo ye damma be, won xa kolon kasaro be bere baxene xamengesaɲi mu keli yi waxati ma e xa Kindia ɲama mali wora fure to kene ma gaburiyane ki amura sensenxi, wo bara to fure nde ɲan mu toxi yili kui, won xa won tulumati nga kere i fanna. L'eau a déterré plus de 3 corps. Je lance un appel pressant à toutes les autorités du Kindia, à commencer par monsieur le préfet, le gouverneur, les ONG, les hommes de bonne volonté, afin de nous aider à avoir une clôture au sein de notre cimetière. Pendant cette période, on a même fait des démarches au sein de la commune pour qu'enfin la commune puisse nous aider à clôturer cette cimetière, mais ils n'ont pas fait. Wobarame yi mixe mu doxi enu bara kelinde ti wo ma menge sanyira na nana ya ba fe na ki, wo bara to fure siga fe da gwata de gwata ne sono barma wo nga kolo wo ma ba to adu tan kui fure gata de muna wo nga kolo ye bara su banke kui sonte bilibili barati wo ma Kindia boxi ma alo autorité muna be ne xe no mai gabriya ya lande abattoir 2 nyama be sonte mura baxi abattoir 2 xamutu wo nga kolon Kindia quartier gbegbe na na kono wo no ji maze na mosoto de ala ko wo nga no asade Kindia barde sago ne xe na farma e fangano e nyogora fade wo ma Kindia ma den daga langi e baba tama. Ma salfana sel gambira ituna belebele na gamfare faida mo ga gabriya na ganna mo ira be yeltabe insha Allah taala mo ato na ituna belebele barafa ye bara dintara bara so bange ku mo ga gabura yati ye bara fure irate munan tan kolon fure firin na bara maba fure kirin na sato ga abattoir enne ye bara na ragoro donc buri nan fansa men naki ama bari donc muna na konto fi na be ki musulmi ya bara ngai bo kifanira muna ga mo korongi sorofe Mamadi Dumbuya na ma afa gouvernement afa préfet ma afa maire ma afa adamadi yenge fanyi birma e ga mo mali mo ga gabura na ga ke ala ko kulotir kono so de mo ba bera ala ko mo kono so de fure kono so de to wonna wat na ga ke ye bara fure de tende ma ba ye bara nde khani donc muna na konto fili na be ki donc mo bara nyama biringili ga mo mali beng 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 ya kosko se koro khira ala ko mo ga gaburiya ala ko kulotir kono so de mo ba bera ala ko fure no ma sutra de ke ya na ga inshallah.